Bwsaitwi bwkrajwk bai satok pitok khlaijagwi yokya wngwi paithago Bishalgarh bwrwi thanao phai koksilcha phaikha khoroksa nokni hamjwk. Patimung Bishalgarh New Market amchaio. Koktwma saimankha, bisa bisingni swkang Bishalgarh New Market amchaini Osim Bhumik bai kaijakmani Bishalgarh Rabindranath Thakur College amchaini Anwara Debbarma. Koksilchamung kaijakmani sal kisani ulo kheno nokni hamjwk Anwara Debbarmano bwsai Osim Bhumik tei nokni hamjwkni bwkrajwk Pushpa Bhumik butok khlainani chengkha. Nokni hamjwkni koksilchamung bwsai Osim Bhumik jora thwgwino kephek manwi chawi phaio nokrogo, salbrumno kephek khlai nogo phai bwsai Osim Bhumik butok khlaio, choporo bo satok pitok khlaio. Aswk simiya bwkrajwk bo haino jora thwgwino butok khlaio hwnwi koksilchamung. Abo hai kheno koktisal phungo bwsai Osim Bhumik bihik Anwara Debbarmani thani kephek manwi chanani bagwi eba phekjaknai manwi chanani bagwi rang sankhe, a jorao bihik Anwara Debbarma bwsaino rang riwi manya wngwi Osim Bhumik jolijagwi bihik Anwara Debbarmano jut khe swprakha tei chopropkha. Yagulo nokni hamjwk paithago yokya wngwi bihik Anwara Debbarma diporo phai Bishalgarh bwrwi thanao koksilcha phaikha bwsai tei bwkrajwkni sakao. Ektu nesha kha, ektu nesha kha, amar kache her bhai ma tara phone kore koise, "Buri tumi ayo, here doctor te dekhamo." Ami koichi, "Ami jaitam na." He abar nesha, neshar oshudh khawaile abar ei oshudhta khaibo, neshata khaibo. Hudda amnare teha poisa khorcho koira labh nai, ami jaitam na. Koi herar kotha moton aise ami Bishalgarh, ami koi, "Tomare tokhon doctor mante dekhaichi, ami okhone jai." Koi, "Tumi jao lagbo na, ami ekhon tomare koira kha, amar ma amar ar boro maiya jatile kera dekhbo eta, nole tomra chalao." To etao tara chalaite cha na, boro maiya sob chalaite raji nai. Ami koi, "Tole ami jai." Koi, "Jao lagbo na." Her ma koi, "Tumi amare na dile kintu ghoror bhitore kaj oibo." Her pore her ma kita kore, boga dekhi tar ma kita kor, বাসা করে boga de her. আজকে কি হয়েছে? আজকে কি হয়েছে আপনার সাথে? আজকে মারছে আমারে। কে মারছে? স্বামীও মারছে, শাশুড়ি ফিরি দিয়ে দিছে। তো ফিরি দিয়ে যে দিছে, লাগছে অল্প লাগে, হের হাতের ডেরা টান দিছে, তারা রাস্তার সবাই দেখতেছে, রাস্তাতে টান টান দিতেছে, ঘরের ভিতরে হেসরায়া। তার মা আরো কো, মারো আরো মারো, মাইরা লাও, পিটতে পিটতে মাইরা লাও হেরে। কি নাম আপনার স্বামী? অসীম ভৌমিক, শাশুড়ির নাম পুষ্প ভৌমিক। আপনার নাম? আমার নাম অরুণা দেববর্মা। কি কারণে আপনার উপরে এই অত্যাচার? আমি চাই হেরে একটু শাস্তি দেন একটু। আপনার উপরে এই অত্যাচার কি কারণে করতেছে? হে তো নেশার কারণে। নেশার যদি হের মা টেহা যদি না খায়, হের তখন আপনার উপরে এই অত্যাচার করে? আমার উপরে অত্যাচার করে, টেহা দো, কাম করতো না, কিচ্ছু করতো না, সংসার কোনো চালাইতো না। বউ বাচ্চা দিয়ে কোনো খাওয়ান খরচ দেয় না। হের মা কি তো আয়া আয়া ওই নেশার টেহা দে, গাঁজার ফুটলা টেহা দে, সব কিছু ঘরে আইনে বউয়ে পোলারে খাওয়া। কোন জায়গাত বাড়ি আপনাদের? আমার বাড়ি কলেজের পিছে হরিশনগর, আর স্বামী বাড়ি নিউ মার্কেটের পিছে। আপনি কি এই বর্তমানে থানাতে কেস করবে? হ্যাঁ স্যার, ওখানে আমি থানাতে রিপোর্টটা লিখেছি, ওখানে এই ডাক্তার রিপোর্টটা দিয়ে আমি ম্যাডামের কাছে। কেস করবেন আপনি থানাতে? হ্যাঁ স্যার, কেস করবো।